Hello guys, I am Aloto Naga. Aji bi Sumi laga khota najana manu khan nohole nakwa manu khan ke sorry mangai ase, kile mani poila nishina aji bi moi khan laga sir logote aishe poila. Itu aji kali Sumi Bible laga translation te problem ula karni moi khan tu pura ke pura 100% Sumi laga khota pura kobole ase. Itu karni maaf kuri dibi. Ike pive ki hutei ti jua agem kümtsü lau nongu nalo khutu ishi ini support ke ono shikimthi ani. Ipu timi khami ye comment section la piani yulo video hipa kom lagi lo pen. Khamna pe agi no hiye kono amlo kiki. Asüna alok tsari bu ishi pilke amlo kiki giu mongu shikimthi giu asü tsani. Igam timi pive giu te lakhi kinna pipsa khenge thoi ge tiba kovlo pincha giu ye shikimthi. Hiye ighono tikheli mighengu no ighono kukela aloksa kümsü süpeni shamo. Pakai ningu no ku kümsü angina tipau pe aghiu kethono ishive masa, ishive masa keu tipa kaha. Ikeu tighono nongu pela naghi lakhi understand shena ini süpeni shani. Nge keu ighono ta ini asikila ghi vaga ipina ye. Khaghi nu pana ti ningu no tare tare si ghi ke. Kukela pi khakumo keu kutomo ava. Epu timi na tsang muju keu ghi shani ishi keu na ta ghothla ki asü küpüna veghi pana kile khopuzü na ghi Paulo kuana khaghi nu pi khakumo aghiu tipau apitsüni ma pi inju ani. Ike asü ti Bible la tsa tsang kile aghiu no khaghi nu aghile shi piva tsa ada khanda tonge shi. Kem kile veghiu toi no comments kho phen malam thake thuno timi na kutomo question muju keu angi hu, kuana pi khakumo khaghi nu dolo pi sin shi keu aghi momu tile kukela answer shin shi keu aghi aye shikimthi tipau pispen keu akhanju ani. Aghuno shikimthi hi nongu qono ighipu inju luma ye khilau no public vile pincha social media ngu alau ye kighithi kile lujo kaha aphulo me khilau no chilumo aphulo no ulo Bible akithou ilo ghi amo keke phimla ishibzü hiye kübang ju shipe sümo veki ho Sümi hohono vilo ya hipau phujuro silepke ina khaghi pivano Sümi hono ghono alo kümsü shipu Sümi dolo küpüna vekepu ye ku kushaghi pum aki yulo saghi venke ghono ku kushim juve sünke pu chighi kinlo kusü panke ina pulani ena ina Alhou vile nkhu akeu ye Sümi küküpüna hipau ye eno Bible hipau ye akimthe shi kümtsü no kihu chekeu khemlono pepde phelve nani pütsa kepine tipau pulani. Ipu ighono oshikimthi nono ighipüzü timi aphulomiqo achekulungu akemi chimlano akemiqo pulono chilve peni ye ishi igheno isasü kusholu keghenguno Alhou pelo okümatsü peni ipu nono itehi vile inju aketoi. Khaghi pikepu akucho pu piva ke ikemu tilihi veküzü hani. Panongu vilo Bible translation shi akemiqo vilo point kutomo tsüva. Ipu hipaqo, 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 hipaqo kilitsüma ipano vilo pikelo response shikeu no kilivetsü ne ipikeu respond lakhi mo ithumla. Ipu lakhi ilkhi ithulu, respond lakhi ithulu. Ino ishipi. Kimemtsa lo Kingdom of Heaven, Kingdom of God, ipi akeu ye kishipu Bible lo ye Alhou ye kipe pikea. Kingdom ye kishena ye kipe shive kea ipikelo sir phughoto shikimthi kene. Alhou no phughoto, sir phughoto kümghatsü nani. Palkhino comment ino kije hi inju kena pano khoshile tsüke, panongu ghi hi shikitheveni pimla keu committee ani keu ho küpütsa mo ke, hipau shikithevetsü na kene ipikeu ye pimla nani kenya. Ike thono, ino kümza punju pe panke, hipaqo, hipaqo, hipaqo kilive akeqo, hipaqo kilitsü kevilo kem, akucho pu, pano ye ti küpütsa luani kemu kela mtha keho, kilivetsü ni ipikeu lakhi mkaha pu, Lehen hipau ye ishi keghenguno ishive, hipau ye ishi keghenguno ishive, kaku tsüpu keu ghi heni pi oi. Ike panna kaku tsüpu keu no ina pikeu no akjeu kimiye no kacha nami pi akeu shoi nami shitsülo ipikela ye. E Kachanami pe ajo kukushagam Kachanami ye wonder ke. O Shoinami pe ajo stranger ke. Ike ke Kachanami ke tspa an ipke toi hi khoshiu ve. Number akiniu lo thili xümi ye timi lakhi je je pigem itaghi eqete thilimi pi süva je ti, tishi ana ipe. Sükhu ipikele yemu tiye English lo sek ke nye te, jolabo ipi süla moi ipi hije je hi ino kom ino hipaqo kilitsü lo ipikelo lakhimi kilitsü nye pi yephemo oe. Ike tighenguno ya. He kilitsü hipaqo ye achipisha moepikeu ye jukidesü kepu shi ake thono nongu kusho jumo je apike Kingdom of God, Kingdom of Heaven ipi akeu ki. Tili kino hiye Alhou ye kipe. Ipi akeu pesü Alhou kika kha ipi vesüni. Ipi süveni. Kingdom of Heaven ipi akeu ye kungha kika kha ipi süveni. Ipi ke thono tinguna alau ye hi shivetsüni ipi mopu akuchopu excuse. Ike tighenguno ya isama hesümohono pelono kakishiva jela hesümohono pelono juve pele. Ipi kelo puve pi oi. Ike tina tishani pu yemu sümtsa lo oi. Leviticus ajihedo 11 lo tsa kide no muno chekeu, tsa kide mono muno ve chekeu ipi. Ike ti kümsü kelo kukuku muno vekeu mkho süvekeu lai sümtsau ye mkho süvekeu muno süvekeu tsa muno. Tipaqo, ike tipaqo vilono akha kilemo ipiva. O tsa chekemi vilono akha kile ipi kele te sümtsai achipisha mo choi. Tiye pano sile kutholo nomu kaku kütau nomu sao pingekuma Bible le khilemu akha kilemo. Momu akha kile chekeu lhokhu ipi sükepu kumoe. Nye hipau ye kütame kishipine lamtha ighenguno eno nye sümqo hiye ipapu achipishi ithi amukele ye isama sümlhotheme kishi ithini kea, sümlhotheme kishi vethaluni kea, he vethaluni kea, ono kusho kütsü shiva ipikeu tikümsai. Mathi ajihedo 8 ajo 30 lo awo no atsumza ipikele ye lhotheme awo ye atsumza cheni kighashi nani shi. Khilemu awo ye ayeghi ŋuthu cheni küpha cheni ke thono awo ye atsumza chemoe. Ike tighenguno ino hipaqo oi. Hitoi keu ghi kümza pükhenge. Ikemu hitoi keu kushi keghenguno awo ye atsumza ipikea. Ipeni Mathi 8:30 lo ani ke hi akitheu lo tishi yeva ke. Ike hipaqo ye jukidesü kepoe. Khaghi 1908 züu ye atsütsü kükaphu ipi. Ikemu itehi ye Alhou, kungha ipi ne peni. Kungha kika ipi. Ike kungha kika kha ipi aghina, atsütsü kükaphu ipi aghina mu kumu kumo kemu panongu no ado hamle ye atsütsü ipi heva. Heaven. Ikemu ado hamle ye kungha. Ike kishipu ajihedo hamle ye atsütsü. Ikemu ajihedo hamle ye kungha kele tikimaghi English le kingu heaven. Ikemu the tighi kitila küpüna lo ani kene. Ike kha lakhi atsütsü peta, kungha peta, nye khaghi yele. Kohima ilakha uno tsüngum küdau na yelu. Sighi kihule. Tsüngum küdau na yelu sighi kele tsüngum leu no nishika. Tsüngum no Bible pano ulo no ni pelo no pano tsalo no ni tsalo pekidesü no. Phi ishi kelo aleghi atughu sümeghi lo Kohima ilakha küdau no ayelu sighi keme, Jisü kepele ko ipi tsüngtsau no nishika. Ipi kahu kulu shipeghi. Itaghi Cholim küdau no ighi keu no Mokokchung ilakha chinke. Ike Mokokchung ilakha kidau no ighikeu lono, 1797 pelo no we. Ipu Chwelim na yelu süsü. Ike la tipau lo Chwelim qo no nishika keu no. Ta chungba a lengma sa ngoda a le shinishika. A tsütsü lo ghi a phu ani pi. Ike ka alo kuno pupu tipaqo no alo kivishi. Jisü küpülümi ite hena matsü lo venye to pulchana sho. Kughengu tipaqo lo kile kighithimi no kaha keka Alhou tsa kighi piküchona sho. Ite ye kighithimi no baghi lo pipüsa mo. Ikemu kighithimi no baghi lo. Apanu kutoishi no iqi keu no baghi lo. Bible no mütsü the hivesa. Khije hi tukide, khije hi pekide. Kaha keu iqi sülo aghi kea ye alo, ikemu aghi keu no ishi pe khive pu, ti khaghi peche yu no khive no akithe lo aghi kele ye, alekaku ghi lo i Bible no kilikemtsa alekaku lo i kiline shani kele ye, simi ye kule lo veni kea, simi tikheli me kule khive ni akea. Sunday school Bible hipau no Sunday school iqhi phani, khaghi LP school kila no A, B, C, D pikeu no huthupu, A, K, I, A, K, A, K, I, A, N, I, A, K, A, N, P, tisha no shikasü ghi. Tighenguno sümtsa aghi lo shi pülüche. Akithiu avitonu no, Sümi literature pano SIS shipu Sümi hipau akiphi kaku mlatsüpu sasü ghi kea. Kumo küpüna keu kha no ighipi oi. Ikemu 1965 lono literature board kha khe. Ipu tilehi Shaokshe noqo, Shaheje noqo, panongu dolo Shaheje likhi khani kecho. Ipu auksho pu wova kecho. Shavito noqo, Shalukhashe noqo. Kushile moyo Shavi hoto noqo. Ike tishi panongu no literature kha khipüzü tilehi no 1965 lono. Kha agha tughulo Hutton, Shaha Hutton no ishi ye pepaghive. Sümi ye thokha kümtsü, letter, Roman letter, pano ye, pano script kaha kepu Roman letter ke. Ike pano ye akhor 27. Ike la ye 25 likhi peithalu ani. Ipu kini peithalu chemoi. Discarded. Ipi yeve sagha pi choi. Q ngo X kima discard. Ivi vekelo no Shaokshe noqo, akithiu Hokshe ba ne, Chief Minister X ne. Panoqo ghulo kile Shaheje pahu khani ke, Shaheje Alhou no pano timi kivimi kehu ushi pukha phecheni keno, timi kivimi ushi pukha phecheni keno, pa polo, pa lolo, pa tinuli no akucho pu kighithimi shi pano Alhou ghuapu pulo no khikena pi, huye Sümi qo pelo no ithulu peni no Alhou no hu khipe pani kene, nipu no kone ta uno hu ithima esa. Ike Shaheje noqo ghulo kilo no literature board ipi kha khipüzü tilehi no Q ngo X kima highi Sümi tsa lo sünke K züqhulo, king kujo no K züqhulo shi, ikemu kho, khe, kha, khu, ipi akeu thakhu no. Qa, qe, ishi pi akeu thakhu no Q lono ni. Ikemu kho, khe, kha, khu, ipi akeu thakhu no X lono ni. Ipi kughapu tipau pelu veke thiu no. Te akhor no kiliva ke Bible kilima save pichoi. Ipu tipa thiu no Bible kili ke kumo küpüna mono peche. Pano kulo kulo no shagha Sümi tsa ye, kümsü jela English no thonhe ijuani, ilale ijuani. Ino ishi kighithimi kumo je nya phulom kemu ino ishi jela no ipini jela. English no ye die, do, di, tauso, you, tauso bu noi ba nyama sime ka no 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 sabse. Ti jana sabse. Julo, eba nje kimemne behold, lo, look, auso bu la, Isime ka julo ba ka julo ang sa so ike. Kuno tle ne ila le yu thon he yu ave ja. Simi la. Ike dong no tim no pa chun jim. Ka Bible la, English Bible la no sim tsau pe de kena a thoi pe rin. Ike thong chilem version hiu lono thonhe, i version hiu no ila le impe ike pkha. Ike nye tishi asüm qo pelo no hoila English no version khila ju ye chikithim sala ki choi. Ike tega uno kütsü che kemi theology phive kemi khono version tipau lono pesi pe alu. Sümtsa le ishi pen kemi English le ishi pen ishim pe alu. Ikemu sümtsa le ye, he sümyet me theology mi ghenguno kumoche Bible hipau ye. Ipu aphulo mpelo no Alhou ithive penye no che ghenguno, hipaqo ye kimiye kütükuno tukide tsükevelo. Hipau tukide kho tukide kikele ye, khaghi golden text. Alhou tsa amlo lo, Johana jekthü, te kümsü jela, Johana jekthü, ajo shotso. Akso kuna amlo lo, peksa je do küthü, ajo muku, te, akso pu amlo lo ngo pu, picheju ite ye, helauno, tutsüghüva kike, pilumova no shi. Alhou no pano lakhi shi akeu küpümo no ayeghi lo mtsüve. Ipi Johan küthü shi tsolo, tsü tsolo. Tishi piche. Ite hiye te kütau lo va kike pimla va. Julo, ina ajikha ahu khala puthogho pu ajikha khuani. Peksa je do, kütha jumkulo. Ikemu ite ye, tipaqo tukdeva je amlo lo khava. Ishi ke toi ju kümza pu. Golden text ghi kaha khava pi shoi. Tighenguno. Ina khunju aju ye Bible kilitsi kelo. Ka Bible kilitsi ke pu tikhela che sauve pelo. Ipu tikhela che thunung kilo. Ibani pi shoi ke tino. Te Bible tsa ye. Hipau ye 12 lo kha akeu lhou no, süm kimiye no, alo kütsü pu Bible pepte akemi ngo. O hi tsaikomi ipi akeu qo atsaiko isheghi atsamla akemi literature no, eno simi hono, eno simi akwa khala alo kütsü kighithimi, eno linguistic, ipi ani ke pano ye atsa phive kemi, linguistic, ipi akeu qo, o te pano phonetic, ipi akeu luve kemi qo muqono june pi ani ke, tishi chilo ani ke ghenguno, Alhou ulo piche tsüva, pano ulo piche tsüva pi shoi tipa pi shoi. Ike ka tino kuwa mo. Maka pivekeu te Bible lana atsa thi tukde khava keke, ale kaku ghi ipeghi na. Ipeghi na. O ti kighithimi qo no, school lo chekemi qo no MI lab chibu phichekeu tighi shide na, yo tamala. Te shide na. Maka te abubu akeke abubu shina ke te. Tishiva. Ade tlam na maka yunga nge maka pivekeu te, asla pivekeu te. Panongu no kukela kighithimi phukte thokemi kümtsü khapu runya vage ghi te panongu shuana ti. Panongu shuva. Keka asülo no kukela khishi chikhechilai pivesü ke ono shikimthe ani pu. Itaghi ya kümgha shi ti tikhe tini shicha dolo no hele khogulani a ani khighi age ghono. Ege lavem nongu no aghungu no shaghi na shila shaghi timi chekeu pishipu tlani ishikeu no kwa na hipaqo history ithene ithamo kela otlaki nono ithagha ye ibau tikhe tini tsala kitla pisipengeo okhenjuani. Ighono amlo chikhi ithinishi ipu khulau no chilmo cho Proverbs lo ishi yepe pani. Eni khaghi no kushi ye kichimi lau no ithilve mo kela ipi. Tishi yepe pa ju ye. Nongu itehi shalo kümsü shipu kichimi khaphi lono, ithaghi talo, mthaghi talo. Ikemu kichimi khaphi lono, pano lau no ithilveni, ipeno ighi keu ye mghani kene. Kichimi sasü khaphu no ithil keu ye ighono mghani. Ikehu. Tikhe tini tsa hipau ye kümza püküpüna ju ani simi yeghi lo. kushe küpüna nkya ipi na pe ye. Ayelu vekemu tsa kulo lau kono nivilo hiye khaghi chini keghenguno achini hipaqo khiveno ayemi ngo zishomi kütüta shima sake hipaqo khivelo ipu culture ipi akeu jeli, genus ipi akeu jeli, festive jeli. Haku chopu ningu ye asheshi, asheshi, asheshi puta süvepi oi. Ikele te pai khaviye te kichimi kono peitha chekemu no ayelu va kike hiye tüghami mlani keghenguno pukelo iva kele te msa kike pumo va. Ni yeghi lono achighi thimi no kaha kike foreign mna ighi pu ni kütsükeu kuma ye ni yeghi lo achighi thimi ye ipeghi mpi keke ni likhi ni kutoshi no khilemu ala thakütsü ta shimla. Ishi vepuno hipaqo akushopu khivekelo no ampe kusho khivepu jubilee shiuve, Christo shikeu jubilee, 50 years jubilee shiuve kethino, shikhave kethino. Ni yeghi lo kighi thimi Alhou pulo shighi kighi thimi shipu alo kütsü shikemi toni hona kutou. O Reverend Najekhu Rotou, Reverend Yehevi Kelteu, Master Hekikhe Nakutomi. Hipaqo no ya. Ni punisü lo chini chini shichekeu ye he phukita juma sanu kuape oepe. Mister Tony Hongo, Reverend Najekhu noqo no America lo kaku phiu kelo timi tilau ye pana culture khilemu pheve mo pu khap khaghi pana apasü no kushi chekeno shicheghi pe tile heno. Ningu hiye culture promote shima sai. Ipi ideghi pi oi, ipu tile no ningu küpütsa pu, ya hiye Sümi kichimi kha philono kaku ye masa va. Ipu aghini pulke oi le oi. Akümgha shino, ila ighi ju lo ani ke ighono alo. Ivilo kaku ye le vepu ni Sümi phukhije hikeno. Nyesümo joghi kümza pani. Ikemu ikho ilsa, Sümi ghi lo ti, tino ikho ashekhau ke, ikho ilsa. O iqichi liu ye hebo limi. Ino nyesü keu tinguna iqi, ighanu mkhau ye nyesü mlavi ke. Puko boto area lo kutomo nyesü mo ke ikemu. Tinguna alo ye Sümi ghi ye kichimi aghi keu thakho. Nyesü pu iqi ilta. Akau ke hello. Ishi akha kümtsü ikho ihoshe, lumau. Tisana ikuphisa. Apam ke he. Tisana ilo nito iho nito. Tha ke. Tha ke lo apam jeho to. He kiho Reverend he kiho papu. Ike hipaqo launo upu collection sükhe pe oikemu ipu tishan wo scrutinize shipüzü kaku ye pheke. Ile wo Reverend Najekhu no ino ye sükhe keu kaku hi ye pani o khakhi no ike tsü toku lhota se pungu no khula chi peghe. Le hile sho toku le ije tu no akhe pana akhe to chi shi shi mopu akhe to yeskha ipi heves ke ta ne yeza kha laga kemu pa ti yeskha ipi heves ke ti chikulu lono yeve ke to kum kum. Ike ti shipüzü kaku hipau collection sükhe ke lono chine chine jeli akucho pu tile heno collection so ningu aizü to lono panongu kijemqo no hiye kukusha ghi pumsümi akiphi kaku kukulho masa pi hipau scrutiny shike. Ino ishi chimi aghima ye Reverend Heavy Khaphi, Reverend Heavy tile hipau lo scrutinize shikela, kaku hipau pushukela Reverend Heavy ngo ke tueni. Kütame thikhava, he khekha va, Reverend Kivu kha ghi mtha oi. Kushom lava. Ikemu kha Reverend Heavy mtsümshe Reverend Heavy ye, kaku hipau scrutiny shike kulo ki laghi ngo ke. Ake, ino itha yu ye. Ishi pu tisheno Sümi literature nono approval shipüzü kaku hipau ye phekeu lo ani ke, nono pe akeu tikhe tini sa pinye no nye hituto hi sa huva. Ike tishi puno Sümi akua kha kümtsü itsü puno yesüghi kemu kümsüma khau vekeu thino yekeu hulai. Küpüna keu kümza pani, lotsü ye kümza pava. Ipu ti ino pano shighi tsügho lau no yesüghi aje pi ye pesü ite literature nono hipau kaku hipau ino ite mla kite pesü literature no süpe pani ke literature no ula ani ke, resource persons panongu je akuchupu ithulu nani. Pano shighi tsügho shighi tsüni lau no collection ke. Ite hi tipau gholo kha akeu ye minister, ex-minister Jatovi Ntoi. Vikiho Ntoi na ghami head GB. Kemu ite hi ye pa kuma kinko akivi shipilu mgha mtha. Ike thono ti collection kelo phulukeu ye tikuma aphi. Ike panongu lau no collection so ino ku ithenomu panongu lau no kishi chapi injupu yelukeu so pekumqo keu kene. Ike tile heno hi tikhe tini ghili akuchupu ye phelu. Tikhe tini hipau ye ghabo mküta, azo mküta, apitiqo chekelo no keu ho, atsala lakhi no khilemu shicheghimu. Aphu lakhi no lakhi, achakhu lo mshaghi khilemu. Tikhe tini hipau anitsala lakhi, anitsa lakhi shipu pinicheghimu. O hile hi tuku küta, sü küta shi achine shicheghi. Ike dakuchupu tuku no ishiche, sü no ishiche, ipi yepe pa atsa, ike ithi keme philu nani. Kaku kemu no kümza pulo tsükumo shi yele kheve pu, hami ye achipi, hami ye kha pali khi pano kümsü jono gha ala süve mtha pu, tino tikheli mta küpüna va kemu ino pulani. Literature nono hipau tha kütsüghü ve tha kimthe pu, hi pewo veni, hi no achipi ipikeu shive nani ke tighenguno ino tipau ye, literature no lau khunju akeu ye, kuku shaghi timi kutomo kümsü süghünamo center amta khipau keno tipau sahu ve küpünamo venani. Ipi ne tishi kümsani. Ike ghabo mküta, azo mküta shi, tikhe tini shighi kene nipu ne ipu. Akau Veoto atuna kaghami. Akau Veoto no pe akeu achi peni. Lakhi kini ye initial piveje toi ahumi, apeumi, kipela, kulola, kititi ye kütüqo khilemu akiye shipu hitho ipikeu peche nomu poto tagholo no peche kelo uno. Kititi ye kütüqo keu aghi mthamu Akau Veoto no pe akeu achi pilani. Ike tighi ichi kulupani. Lazami no pe akeu, pano phulo ke tino kukütsa la ani kea. Pano phulo choli mi ghe pe. Khaghi Lazami no pe ake. Netile no chilu ke thono khaghi ningu 1970 mpelo kuho kelo mte chimla ke. Ikemu ti Lazami no pe akeu no choli tulu ghulo kini lakhi, lupa ghulo kini lakhi, yeghi keu kümaje lono tuluni ipi kue, ipi kemu tisha mtha. Ikemu nete mtha kecho. Nete tishi pütsa keu pitsimla. Aphu hami lono pikeu no tulu ipi akeu ye tuku ngo sü kümano, lono ipeghe ipi. Ipu te 1970 lo kugha kelo ghi ti kugha. Tile president shikeu Rotokha, HS Rotokha hu kha nike pano secretary shike oi. Ike pano ithaghi nani. Kughato no chairman shike Kughato Sikhai no ike pa kuhava. Ipu tiye school lakhi Kashina school Lovedale. Itena Lovedale school kha khitono kha khe Lovedale kha ke pu. Tile hi Jubilee Hall lo pi tile no kuho ke. Ike tile hena hi tikhe tini tsa hipau kha ke oi. Ike hu Lazami nono pikeu ghi ne mo pi kütsa la amu. aphu lakhi lono asütulu no kini mishi ipeghi püzü aintsai. Atsa pi ghave puno pa kilono kini kulu shi ipeghi no aweli hekhe puno agha aintsai, tighenguno tulu nyepe ishi pi. Ike timi kütsa la amoe. Pano phu tsülukeu ye, yemu tsüshenju kwa mete aghi no tsülukeu pano phu. Simi akucho pu tsü no mu te simi pasü kumo pi oi. Ina pingeu ye. Ipu pano phu lo asütulu pikeu no pano aintsai pike tina ni kukütsa la aincha. Ye pano phu lo tsükeu ye te ikemu simi akho tsüpe pa amo kike tiu ye simi tsai ishi ani ye simi ti asütulu no ani simi tsai no ipe hepikeu ye hete pilunge ghono sho. Kughengu pano phu tsa ke. Ike pano phu lo tishi tsa mtha. Ike tighenguno timi kütsa la amo timi achipi pano ghenguno ye. Kaku jeli ye phepu putu tami shile kehu küpünau veye 1970 mpela Tsüngumna Sakhuri ni ghenguno office chutive. Cholimna Mautsü ghenguno office chutive jela te Ashaye küthü major tribe Ashaye küthü picheke gholo. Simi ye kuje kulo nomu office chutimo jela no mchoi peghive. Office la kümla mqo no, government service qo no, tighenguno. Kipela kulo la ahu apeu tsübui metsüghoi ke pi reasonable lo yekilo hopi kuse. STC na. STC pa Sema Tribal Council pa ngene. Ike ti NNC na form shi je pichoi. Tribal Council form shi lo ipi pipa pa ajo no simi ye Tribal Council achi je pichoi. Ike mkugho no General Zeheto no surrender shive kena tipa thiu no ti hiye government na NNC no huthu kike dissolve shiva kike ito ye kahaven shi. STC kahaven shi. Ike thono tikutole STC achi ke lhotsini pekulo kile ke. STC na na amokho pupüzü simi kipela kulo la ahu apeu kümtsü kusü ke. Tilehi ye Aghunato lono khumishim zühovi special tupasi. Pagho lono ikoi zünebolo. Ike kulo la ilo vekemi tolhopu. Ipi ighi. Züheshe ighi, ina hunumu ithaki. Ke züheshe ighi, tolhopu ighi. Maye khukshela akau khashito ighi. Satala akau phushito ighi. Zükolo akau khepshe ighi. Shanaksala apamu hoto ighi. Iltala akau kehe ighi. Phisala ghi akau heke ighi. Ka akha kümtsü ighi ke pikhamla. Ikho iltsala panongu puthuqo pu nye tipana gam pulone gha nye tipana gam pulone gha nye tipa ope introduce kha keu lono ithanke. Iltsala na apamu soto ighi. Ishipu kagha. Tilehi asulu khashe, asü veoto. Hipaqo officer, kije MLA minister qo hi, ishi share khake. Ipu tishano, anza lakhi shipu Nagami dolo Sümighi Nagaland Gazette lo ipu lo püzü office shutulu masai. Ipi kighache akhoto tighenguno kighache ne. Kighache la ye tilehi no. Anye ye tamaye kughu kisha no shinja pikela akucho puno atsa pikela akiye usha akeu no rotokhano toi, avitono toi, ta kitila chime vanye ne. Tile ye keu ye akiye ushi keu chairman ye ve joi kigha tono shi. Ikemu akiye ushi keu ye avito kibau no shi keu rotokhano shi kea ipini ighono küpünani cho. Ichi kumo ye ampe lhopu pungu shiva ke, kümsüma va ke ni, 1967 hampe lhopungu, apungu le shinjoe. Ike te kümsüma va ke, Alhou no ikipimi khitsüpeni no pipimi va gha ye. Te küma chichiu ke la ino confusion pe. Tilehi no kugha kele ye tulu nye ipi kele no, tulu nye kishe no kya ipi kele hami no ya. Aghasü kutulu kile momu axamsü chulpu a thokhashi a phinapo khapsü ngo chekeno kulu vekeu ghenguno kha tulu, tulu ipi nani tono ani hiye pimla keku ghengu ani no küthü pite ani kekuno. Saghi ghi ani. Tiqhuni, momu ghiqhuni ghi ani. Mo hi ani, hipau ghi ani. Ahunamu ani. Kha kije ithulu ani keno ti ani ke kishipu no ipi tilehi no kütsala so tuluni. Ipi kele no ino ishi kümsüju akeu ye Akijeu Husikha M6 pi. Akijeu Husikha M6 no tuluni ipi akeu asü tulu tuku tipau no ani tse. Ike tingulu ye Süme tuluni ipi pighive ishi pepe, thank you. Ikelo no timiqo no ye temtha chepitela akau khevishe ghuvishe hovukhunu, ghuvishe nu hovukhu, hovukhunu khevishe. Itehi akau kashito pasücho. Zünepoto lo, ghuvishe lo zünepoto lo cheni, akau kashito pasü keni. Kehipau no, ye ni chulupani ke tulu ye timepi ishi pikemu atsa shi kughamu veke. Ipu tina kuku shaghi tapu ningu ye tuluni. Hipau ye kiniko aningo. Tulu ipi akeu kuma kükhapu no tuluni ani pini keno British va keghuno tuluni pena pa lakhi ti kiki ampem ta aghasü mlakeu pine. Eno chulusholu vekeu, ahutelu vekeu pine. Hipau pesü tuluni kutulu kile luve. Ipi keu gholani peitha veni. Ipi kugha. Lhotsüni pelo. Ipu tishi kugha veke tuluni hipau inahu ye ani pighe ke thono tulu ye sümono achekemu tipa tsala nino government lau, gazette lo yesüveni keghenguno tuluni ishi peno yesüveni ipi aupe kheno tiluveni. Ike atsa lakhi yeno shinikea ipikele ghabomiqo no kuku shaghi mune July no shinani. Ajomu no kishe no June lono shinani. Apitiqo akha bidiu lo ani shani jeje te, ajomu te akha pungu lo ikuni ajeke. Ishiu vekele khatham lo ve. Ikele no akhala June ngo July kuma kikimelo no shiveni ajemu ishi date fix mla va. Ipu putho shive kike. Kugha jeu no putho shive je khatham lo ve no ke. Date ye ghulok town fix pe tsüponi aje ghenguno. Tuluni ipi no Sümi ye June ngo July kuma kikime dono shiveni aje pulo va mo, kela pulo va. Ngo ani shimo va aje pulo mo kemi kha pulo va ta upe kha. Ito ni mkha tishi ove pi choe. Ipu tino Sümi akho tuluni shiloe. Ike tino tuluni ti kishe no huthulu, kishe no Sümi ye atsa la lakhi za shilu kea. Ike thono khunomu atsa lakhi shisümo. Pütüta. Ikemu government restricted holiday ghenguno kino hipau shiloi ipi ti pilani. Ipu ishani. Tuluni hipau ye kuwo launo kishe no tuluni kyapi. kughola na ishi pena pe ishi angene. Tulu nishinge ghenguno akhesa phelu. Ampe lakhi la khichighi kini achingena oe ipi tulu nilana hesa phelu kene. Ampe lakhi la akhichighi kini ani, akhi lakhi la atsala shighi ani, hapta do lakhi la atsala tsüni. Ipi ani lono hesa phelu ke tono kütau kulono hesa phemla. Ikemu Gregorian calendar ngo. Oni punisina lunar akhi na ithulu akeu calendar kima dolo shishan kütüko. Ike kishana, ampe lakhi la akhichighi kini ani kea. Ipena pe anishiwo ghabomna July na anishinke August khina akisha kheshena hesa suwo April to kelo toku shanke. Ke toku lono apitaqo keu no alhoshei lomo, akhumui lomo, upemo, aghile. Ike taghuno akhitoku no apitaqo. Ajo mna July na, June na anishiva ke July na. Kheshi akisha khishipu hesa wo March khila akhitoku tonke tile na apitaqo. Ipa tile no makhuru ilomo khalakthi la. O khalakthi anipumo. Khalakthi te hamia, ayuko che, jepa lo hamkula shive singe te. Tito ijo chilem shimo. Ike taghuno tile na hesa suwo. Apitaqo, apitaqo nje ghenguno akhe atoku lono apitaqo vepu, te apitaqo vejo khilano akhe abidiu lo anishinge la chighi kini lhova shoi. Apitaqo jo khino March na kuva March na che, April na kini, May na küthü, June na piti kela te, June lono anishi lo ange shoi. Ikemu lunar, akhe hu pa use tono, Gregorian calendar kumo. Ike taghuno date ye shimla ke. Apasile asthai chepu isheli akükau lakhi, Vikato Jakha lu ipikeu no pe ake achi pile pani paghi. Apasi asthai cheno momu akülabo abo he apu he kupho astana jipu atsala hesa che ipi ajo achipi. Pano pe ajo ta achipi le pe. Ike lo e apitaqo vejemtsa akhi jupu akhi tipau no kheshipu apitaqo vejo khina kheshipu akhamta le shagheta akha shekhau shagheta am tile hena hesa sisi kughikela akhi abidiu shiva chu ipike June ta July ta kem akhi abidiu leye khetsini hezülo akhi cheghi vepa thoji thoji akhi harunya ipina. Khetsini helo veke thina akhi jujela akhi no kite la ngwa ghape ho khajiu khajiu khishiva ipina. Kughengu iji khiye khilemu naked eye le ithumla ke. Ike taghuno akhi jupu huye tipa khishiva kepi tile hena ina bidi khishiva ghepa tina bidi shipu asta iche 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 ku atsala 22, 23 kape vepu. Anishinge ghenguno atsala 22, 23 kape vepu. Tile hena. Oti ite hiye anishini ake cho ipi ani zasinke. Ipi atsala tsüni küza akela, atsala 22, 23 kape vepu, atsala tsüni anishi küza ake dole, atsala shigha ghi vana shi choi. Ike taghuno anishini akhi hesa ken, atsala hesa ken na, atsala shighi hesa pheloi. Ipi ani. Ike te lunar ngo, o hi Gregorian küma ye welta polta ke. Ikemu kha apasü ghi atsala shighi acheni kena ipi hesa phelu ke tileni ke pani. Ani shingela ani ghenguno atsala tsüni küza cheke. Ike te week la süva ke ninguno ike thono appropriate kumo ke. Ikemu te asü küza, aghi küza, küza ipi ake pini akeu pani ke keu, küza ipi mone zani ipi atsala ni, ipi tipa tsala ni, ipi ke to ye ni süva je tono, asü küza, aghi küza, ashighi ni, anighi ni, mchola ni, tupula ni, tughala kha ni je shoe. Nge tughala kha ipi akeu no, chine chini shi akeu, pini akeu, küza akeu, atsala khava. Tughala kha pova, ipi keu atsala tsüni. Tile no hesa phelo pi shoe. Ani shine no atsala tsüni ani kena, ipi ke ti, ito Gregorian calendar laghi 7 days aghi keu no match shike pani ke ke tono Gregorian calendar ngo. Ni puni sina hesa keu küma ye khile mla mla. O ti week, momu month, momu ti year lo akhini uno lu, lusa, süphu, ipi akeu mu athokumo. Ghabom qhepe kha no shanje tono ghabom no ipi February, March uno luhun. Ipu ajomi ye akhiluva nikeu ye ipi October, November tikhi ghulo ye akhiluva uveni ke kuno yemu ka akhi chighi kini tipau je kupheni no ite tikheli no lu, lusa, süphu, lu süphu, lusa ipi ti tipau kikhi lono hesa lo ani kelo akhila kini no atuso kini küthü thighi ani ke. Ike timu atuso exact phu ithulu vena pa phu pa vena ani ke timu phu ake phu kha kichimi no kusüve tsa keno te ighono alo ipi keu lo khima esa. Ike tono ye lu ye January no semona ipi kütsala ake pumkha kha, ya süphu keu ye February khe ipi kütsala ake pumkha kha, asüphu keu ye nomu atukui khwani. Ghabom no atukui khu cheni, ajomi no asüphu cheni, ajomi no akithi cheni, ghabom no khu cheni, aghichoghi. Ikele khile so aphipi kumo kemu. Kaku kushim mechilve masa pu, aku shilve masa pu lono hipau so sapi oike. Akhi hesa phelu keu ghi ani ghenguno, atsala hesa phelu keu ghi ani ghenguno, ampela khi akhi chighi kini hesa phelu keu ghi ani ghenguno ishi hesa phelu pi oi. Ike ti ani hipau ye ighono kupuku la yu festive gholo, hije festive gholo. Akhoto ye ani. Ighono mozaki ta akhava ihulo molo keu shi apu. Tugha tugha apu chopu ani shi chuluve keu, jeli kümtsü chusholve keu, alo ghunilve keu, thokha kümtsü ani, ipi keu lono ani shike. Ningu ishi kumo Sangtam ghi panaghi, imushokhi, ipi cheni ke ti, ipi ajomi no, itehi, mi khito yuno, apitiqo akha akiniu aküthü le ye, mozaki ta akagha amha. Ipi cheni, ghabom no ipi June lono amha. Ishi pi pana ta apitiqo vena, akhila chiko vena, pashele amha. Ishi pi cheni kelo, he tukumi kughe imushokhi. Amlo mtsüsü, he akisami apa mcheni, ighani mo chuke pukaha je kusü mla ju, tsüje mla ju, uno panaghi imushokhi pcheni, simi shino kumoku. Simi ghi akisami apo shumi ighi keu ghi hilau no akilo no kum kaha je pana tsüje mla ju no amlo ghi meshi che ju khi. Tipau vilo amha khi. Ipi cheni ke choi. Ipu tishive pa amha khi phesüve je ti alo khajeli pi chulva keu no ani. Kupukuno. Ipi keu lono ani. Ipi kutsü. Momu akini ti ani tsala no akini vucheni ke ti ani vu. Ike tighi ani. Thokha kümtsü hile ani ipi akeu le pi kupukula keu ke choi. Ike ti akusopu kupukula ilu keu ghenguno ani ipi cheni kemu isheli pike toi. O akhabo jeli no mozahu khivepu akile ipengu ano akiniu hune ani shipu hori kele ye. Atsüni no ghosüvepu kulo kili ena na naje ajolo mgha boli momu atsüni na ka aghi bo shou no, khalakthi bo shou no, ajithi bo shou kuvekela mkha khijemtsa che hovekela panongu kutulu kile luvepeni ipu tulu jimighe shopu tulu jina mlake aghasü kuhu. Ike tighenguno tulu ni ipi tighi sükhalu. Isheli asü tulu no ipi ajomu timu sükha ni mtha sükha mo mtha je timu pi akevi kemu kutulu kile loi. Akive kulu loi. Atho khala no amha lono tsükepu shokepu kahaje lono tsulu sholuvepu kutulu luve. Ipi keu lo ani. Ike tishani pu. Tipau ghenguno ani ipi akeu ye. Tete thokha kümtsü kupu külai tsulu sholu ke ghenguno ani, ani shipithi peni. Tighi ti ani leilo ghani. Ani vu tighi ani, ani vu ke tighi tileilo ghani. Thokha kümtsü ani ipi ajomu tileilo ghani. Kutulu kile lu ipi ajomu tileilo ghani. Ishi ghenguno ani vilo perfect feast. Ishi pi pichene pi choi, nisümqo ye choi. Kupu külai ju ghulu, kupu külai ju tikhetini. Ipi, kupu külai ve ju tikhetini ke. Ipi cheni ke ke. Ani hipau shini ke ghenguno isheli ina pivau akhe abidiu lo ye ani za shusüpu atsala muku muku küthü kapepu muku abidini, muku bidi, muku abidini ye asü küzani ke shoi, asü opa ghi chuphelu jo, asü omlapa ghini ke ke asü küza, ipi ani ke asü pine. Ipi, ike te asü pine shini kela asü ji khi shoni ke shoi. Ike hu asü ji shipe na hu no pe pani ke pu tipau shoni ke vesa velani ke. Ke vesa velana pe asakhi ke toi ju ke. Achine je kümtsü la vesa velani. Ke vesa vela pe azukhu ichi pe sü mla ghogho ju fule ju. Fule ti asakhan je ti ayeghi lo pho ifule kije lo kutoi ipeghini la o ti asüji azukhu lo lesü je la mla ghogho ghor je ti vesa vela ju. Avesa ve moni je moja momu kutoi nani je api ti kimchi ju keu je pchoi. Ke vesa vela ni je achine je kümtsü la vesa vela ni. Vesa vela shi je tsala atughu lo akiye aghaye shini je choi. Ike la akiye aghaye shi akeu ye tipani no lo e inakha asü shove bu. Tileheno agha maukushou pu alu, azüki kimthe, aphupi ighi kimthe veni asü küza lo. Ani shini je ghenguno asü küza tsala ni aphu akuchou pu mthe veni. Ipu tisa aphu mthe ve pu tina aki agha ihu thani ke cho. Vesa vela te inakhe ithu lo e asüji apiti philo choi fule khipu ishi pini ke. Aji kivena oi, aghile shani. Cho, asü pelo kinguno kheluno sa, khechini ke. Asü pelo ti salu ba toi akingu toi phoku le sungo veni ke. O asa toi, itsümu süsü ipeghi veni ke tipaqo hathani ke pchoi. Ti vesa vela ke lono. Kilem asü pe shipsa pemo, aghi pe shipsa pemo. Akuhu alaku peni ipi pu azukhu peu atsü phila. Poi ti atsü pena pe achesü kuso peni tine. Ketile highi fule khini aji ishi pu tisheno. Akübala mthe azüki khighi kimthe ishi pu tipa tsala ino. Süuqo ye zünhesü bo, momu qhüpü bo, momu atsüni bo lakhi, o ailo ye compulsory tipau peghe chesüo akikala. Ahukhala ikulo la piu küdau chesüveni. Ipu tina ti akiya gha kupani. Tukuchinele chimthokhu ipu akhau ake lena akuthu khutoi akhotoi la chokuni. Ipu tilehi ashikimthe stasini. Khanikeu anishikeu shikimthe. Kütsüpa akete. Khanikeu anila hekhikeu wo shikimthe. Tilehi thasini. Tilehi ti azükhu aji fulesini. Tilehi aküghü sülasini. Chimthokhu lo. Ipu tilehi aküghü mzü ighono alokeu ajeu küdau tünhakuna milimokeu. Ka fukhumokeu ala hekive ajeu küdau zisü khulupu ti chimthokhu kichilo tsüghave pu ailo ngo khüpubo ngo ishi tile ithasüve pu kükhani achikalo ikulo la aupiu küdau achikalo chesüveni. Ipu tishana ti chimi pesü khiva. Tisive pu thoghu ye aghi küzanya, aghi zani shinya. Thoghu ye ti au kugha pesü anga mgha pa akeu akiye agha ye shighi anga au tilachi kümgha pa acheni. Anga kupumi pelo mgha achepe. Ike tipau hekhive pu, tipau hekhipe lho pa akeu chuveni inakhete atsa la akiniu lo, aghi küza lo. Ipu tishana tipani ghi akhichua jikhi yeni, aji ye, ana ye takemu aji ye akhichua jikhi yeni, khola khisümo keu. Te khola khisü keu kumo pu, khola khisümo pu akhichua athi ghope sü pütsüve pu ghope akhesü tsüpa apu, na, ghoi peghi akhuthi peghi kemza pichino bobo shukubo pu, tina ana lo nhive keu no ti akhitoi veni ke. Ike tili shushoi. Ike tile ghi ti lo azükhu apuno te azükhu pe apiti lo poi fule pukuni kelo apiti küthü süpani keho apiti pitani ke gho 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 mle da nani se te apiti küsü lo aji fule puku kelo gho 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 mle ho. Mgha vano ho. Alho boina na ho, mba botoina na ho. O kuhu no Ighi azüle chesa no omzüne kho naguto hena na hio akhabo vile vani. Tisi bu hiye amtsi siva asa kivi aghile siva. Ipu alisa kuno khechini kene. Alisa kuno khepate aghibo akuhu kahapu ngwa ghinani ke tsüpui. Ike pavila alisa kuno khepsi. Alisa kuno khechini. Chinguna khechini, saluba khechini, ipi ti akilono, alono kumo pu kate akilono, tishi pa khasheni apuno, azükhu kipe ngo kuno. Tishi pu ti, akhicho sipa akeu tipau, shove pu, tipa tsala niye, ale to pi imtheni. Totimi qo no aza no qo kha aghujo pututa le to mthe akido akido lo ghesi kepa ala ghesi kepa aja khapi. Ighesi mthe mghesi vebzü apuno akala lo pesü abilo alele ikuchepu mlani. Aza no alephu amla khavini. Ishi vebzü tina ti aghi küza ova. Ipu thoghu aghini atsala aküthüni ye ashigheni shinya. Ashigheni hipau tsala ni ye aghi kemi ye kükami kivimi ghi hekhi pesü pano akichua ito asholoku mekhe kizazü se. Ikemu akichiu no aloji, aloji, aloji no khaghi kaku phiu che no mu akichiu no hoholojo lojo sache ke niu ghi hoholojo lojo lo ngoche kemi keke. Ike aloji aloji no amishi qhepe khini, awuli qhepe khini ke te aloji tono kinne hekhi putile na ghe kijeni. Tüsü tiqheshe akemi ye pano kila atsau hekhi mokele shimla keke. Tüsü tiqheshe akemi ye tile na pano kila na awo hekhini ipu ti ashigheni tsala na pi i amali mkho kutotsüni. Ipu tishena kushi kepu kena pi i ashi kümla jeli akuchopu ashigheni na khatha thaishiveni. Ipu Shoinami acha khula kilela vesümla kemi, pütsau kepu shikela ye anga qo pela na akhu aghili kutotsü no, aghili kutotsü no asüpu hulo no akhulosü, ashisü, anagho shipu khapepesü asholo kumi pütsau peni acha khula. Ti pütsau pu, pütsau kelo ahugho cheni, ike lochile keu thakhu ye aghini kishu, khuna aghini shighi kelo pasa na shivetsü cheni. Hipau tsala lo ye anga kupumi sa, khilemu anga kupumi ye aichokba, aptichokba, aloshchokba sheno, pano khokasini. Ipu hipaji no, kithimi hughoni ke kichi khuna kini. Ti asi ye hukelo no wo anishi ke kutolo thive kemi, pano kibolo khuno la, khuala thive ye, tipau khuna kini ke choi. Ike kijiliu no thoghu thanau ye anighini shini ke ashighini itijina kichi khuna kepesü alkha ale bevetsü no zuveni. Ikelo tilehi ahula shimi khetsüpa ghi paye, akithiu ye niqo lani. Amlo shimo amo. Ipu pa chuvetsü ake pe alo kivishi. Kumo te ajina khatini heke toi. Timnam ayo aghi mo paye, akithiu ye niqo lo süvani kena. Ahuna ghulo kino okhoshi tsüni ipi mthü kemi tumi lau kütsa cheche. Ipu tishena akithiu khuna keche. Ipu tishena, ti akithiu no, tilehi au tsupapa ghi muke thakhule ye. Ighono amlo küpüna vepu ahuna lono pa hugho keu shiche. Tisheno amalimi puluni. Atotiu no kala kikini kuma atotim no wo kiptim kile hoile lhuchemo. Ikemu kiptim no ye totim kile lhuni. Totim no ye akhoshi tsüni, kiptim no kushe ametsüni nani shi. Ike tighenguno kiptim no ye wo totim kile lhuni, totim no ye kiptim kho shitsüno puo chene. Tüsü tikhela. Hi ani lono saghi lono apu kishu no vezüve no sübo nheghu bemo ve aye. Cho, atsa kugha bo hune. Tighenguno apasü le te alochemo. Hami ye kukemi khekemi ani. Hami ye aluni kishu khani, alu chekha keghenguno ampela alu chiluni keu ghenguno ikhighi. Ike tipano ye ashile khi ikhimu alu amishime kumulhoke. Tikhe tini lono tsümo ve ye tokuthoje alu ithulu ma. Ike tipau no lakhi. Aka kheuno ye kukushimi papu kishu no. Papu kishu no sübo nheghu bemo kele ye, tiye apu kishu no ye amlo kelu chemoni, ike tighenguno ishi kumo ke akunu akhenu no ye ighono khumtsa mizumla ipu qecheke, apu no qecheke, ike tisheni. Anighini tsala atsala apitini anighini ipi akeu tsala ni ye kapeumo. Aghuno lomo ilomo. Epa kapucho püzü. Tilehi ye kuchu kusho shi shomzü tishingoni. Apu mkha kivi ye achetsü kükani. Ilim samduko ye panongu ye pükhani alau kiveni. Ipu tisheno, pano ye apu milimi ye tipa tsalani, ighono alokughunu shicheni. Kijiliu ye, anighini tsala kijiliu thakhu ye, kiptimi kije no akini vuni kea ipu, ighi ani qhele ye inahu no anga no veche. Ikemu ambu ghi phenikeu, atsüko ghi phenikeu, akini la aküthü vuni kea, ashi pütsa le kha, aji kumxo le kha pu, tisheno kha loghosu no akini vüsü, timi kini, amlo kumtomi kini no apikhi pu, akini no te asübo kilo akhe, Ape sipojila la phojulo aphi. Itsa pe vepu. Ikuku bobo shana ka po po po. Tesine jele ka po phe ka aphi no nke pe small vin. Aka aphi nke pe ngo pu ka. Ga ka tisa akiniu puku ha khini. Ije te ainlana akiniu cheni. Ije kümtsü no tsulu sholu chemo je ainlana tsulu sholu ani jo ka ainlana akiniu vini je pe anivu. Hamiye. Hamiye ka amkini miye aintsala lana kumo ghi kuchu kusho shikela akiniu nono kinimna. Timi alibetsü ake tsalani, kuchukusho shi ake tsalani no, ashipütsa, ajikumxo pu tile ghi vucheni. Ikemu akichiu no, ani lono akini vucheni. Ike tiye ani ghini tsala lono akini vucheni pichoi. Ipu ani ghini phesü veke tiye, atsala apunguni ye, mtsolani, ipi mtsola ghe, ala ghe ke, ike mtsola ghe, ishi pu mtsoami tha khuno, alhe kutopu suhu, aghuna ala, akhache la, khive pu, poto tal khapkilo hu pu, ohe shi ghave pu, tile na ghe sisi wo lo, akhache la, akobo lo khile hi te, aghuna ala akobo ani kena tile hena, akucho pu, putu talhe khapu, ku khole khapu, nono chule pa, nono chule pi ku khokile, tishi chini. Ipu te awukhu puhu alapa loghove ina khena akucho pu kümtsa hupu te aghuna alana ikhanike, ketile awukhu ghove pu kapenike. Hamiye putu taloghi awukhu puhu ghocheni. Ikemu ka akichiu no awukhu puhu no putu talo ye awukhu pumo no hupu ohe shipu putu talo akhache le kupu ka hukulu shi ohe shi ami kula pe ami phove puno tile na ghe ghi venike. Pu ghe ghi pu kümtsü wo akobo lo aghuna ala akhache lono alhe supu chukha moju khoveni. Ayeghi shon khoveni. Akughu thakhu ye pi i atughungu khaveni. Anengu no basüve pa te, akughu tipau lo anengu no basüve ye, ghi lo cheni pe aghungu no ive cheni. Ishi tishi che. Bo. Tishi ve je tiu. Atsala kütsü, tsüghoni ye tupulaghi. Tupumi ilimi no ti ighina, apunoqo no alaghi vekeu lo, shesü pu ilimi no tiye tüzü lunya, atsala pungu tsügho küza akele te, akele tiye tüzü khava ke. Eta uno ilimi qo no hupu tiye tüzü lupughini, panongu ta tupumi ilimi qo ghi alhe puhu piye akobo lo khiveni. Epu apumu qo no te azü kili, azü choha choha so te akobo lo akhache lo kili shipe khiveni. Akhokho a, ipu te asü ishi hekitalu pu akhokha po ghile gholo jila akhokha po itle he te akho gholo je pu gholo je pu la la, josha akhokha amla pe khiveni. Akhache repairing shike pu shaghi keu ye apumu qo thakhu no te akhache akobo mlani. Ishi püzü, tile no panongu alhe supu tighi ighina toi, mchomi qo toi, chukha kumo, shokha kumo, pi khoveni. Ipu itaghi te akughu ghi pi ike toi atuno khaveni, ati vishi ike tono kile ina pügha peveni chemo. Kughengu anengu no tipau lo basüve ye ghi lo veni ke, ike tipau msachi ke, ike tishi cheni choi. Ipu atsala akütsüni. Atsala akütsüni ye tüghala khani ake. Ike tüghala kha ipi akeu ye kapeumo. Ipu tile nguni. Azupu ka nguni. Khilamu kapeumo pu tüghala khani ke. Pi ke toi inahu chine chini sü ba jo achi khule mono atsala tsüni hu ba ke te. Atsala tsüni khine khighe hu pi itipa nemtheni ke cho. Ipu tisa no te, chimtho khulo, akughu tsüpe pa keu, o chimtho khulo te, Tsüne tsüne shipe pa keu hu, pishi kimthe pu tokusa la itaghi ti chimtho khui shipe küsüvi. Süu tsüne le ye khüpubo momu, zünhebo ailo, ishi noqo chepani ke, tighi tipa tsala nü, ti ndini mtsa veni pu, ti pini akeu, apini shi akeu tsala, la khava, la kha ipi akeu khava, ipi ani ti. Pi ita atsüne khathaveo, thoghu ita atsala kütatsüni. Tughala khaveo atsala kütatsüni. Kinimi no aloji lo akini upanongu dolo kinimi shaghi keu no lohuni kecho. Ikelo tuluji ahughi lono khapuni. Ipu tuluji khapu süghi pu ta ashe lono likini ke. Ike ashe no aküghü alu kuno atughu ashe atughu topu ikha kemtsa aloji mna ikhaghi te aloji mna aji pesü ashe lo iloghi ashe atughu tove kemtsa lo tulu shimpizu. Ashe atughu tove kemtsa lo aloji mna ahughi lono aji tuluji ipi kete aji kem aje uno tuluji ipi antono aji kuchou ke. Ike tipau khapu si iloghi. Ipu tipau khapu ilo pu aloji mpi ina potu taulo aküghü alu loni. Ike ta aküghü ishi kütalu pu alu lo puno tilehena lesü tsüghi yeni. Ike thono joi lesü pesü khivekeu ti tisheno pututa kula shimo pu lesü tsüghi ina ishi pengoi pu pano lesü tsüghi ti yeni. Ina yeve kemtsa ayeghu jisü pu ashe lo te ashe tokeu alo alu kughu tipau jipe khiveni. Aloji mkhize hukena lo, ashe toi khola ashe khale ye aküghü lani shi jisü pesü khiveni pu pano loji miye, pano loji le timi hije hiwuri keno oe, hije no tuluji sho keno oe, ipi juni kecho oe. Ike tina te lo, atsala aküta cheni ye, akiniu nono aloji sa tughu shikeu no lono tuluji mighe ye cheni. Ipu ti tuluji mighe ye keu ghenguno tuluni ipeni. Ike te kusheno pena pa ye aghi asü akuhu shighi kupu ala kipeni no shighi kupu ipi akeu ye kuonomu khala kithi bo momu atsüna khibo lo akuhu maghi bo tilehi jeli. Kimemtsa jeli bani anabo toi ishi akuhu lo ngo cheni ke. Ike tipau ala kui kiri peni pi tipau mla keu ke pi choi. Ike hu tuluni ipi akeu ye kükhapu ani ipi akeu kükhapu kutulu kilelu ipi keu lono tuluni hipau pini cheni apa süle pu apine hipau ye ighono akhoto kushou pu apine hipau achine hipau, tuluni hipau khathave ke thi ye akha kinu lo te akishe khishipüzü tighenguno ti ampe akhichighi kini hino ashekha shive ani ke apa sü khile ye akhichighi kini hile no khava je choi. Ike ta uno chighi kini kughengu akhitoku lo apitiqo pu akha pitiu lo ye ani shena pe ye te akhichighi kini to va je choi. Ishi hesa se pi choi, ni pu choi ke nono inju akeu ti, tikhe timi tsa ye, hipa do ke timiqo kümtsü putu tamishi lo picheni ke, achipi ke. Sümi ye kümtsü aqo shi ghulo lakhi no shicheghi mo ke hu, kümtsü putu tamishi lo shi momu kichimi kühave ke thino hipaqo akusho pu, promote shini pi ye kütsüwo kelo, piveke toi khiveke thiu no ke hu ithi akeu no kümsüma va. Kititi ithi akeu no ili tama tishikeu ipu kitila ala hepa süva khuno khuno shelo mu ishi wo kelo ye hami no tomo va, hami no ala süva ishikeu lono kütsala lo acheni ke sümi ye kemu kumtile kütsala akepu küha. Kha ani shi ani pe ku kughola nama ani shi lu nani. Initial pivano Gregorian calendar and apa asü lunar hikima ye pekimi ghi mla ke hu ningu no ani ghini ipi itehi ningu calendar la sani. Anighini ye atsala, anitsala le ye abidin shai. Ipu tiye anighini tighala kha ipi akeu ye atsala kütsüni shani ke, te itehi Sunday shi ake kumlo. Ikemu Gregorian calendar kighi lono sahu aniza hipau lo süjona paye ani hipau no. O ti Gregorian he ninguno pe akeu calendar kumaye mla mla ke choi. Ike tighenguno hiye kütsala lo ake pu kaha ani shinikelo, ninguno ani shinikelo, tarikh 18 tache pi fix va ke ho, khani ale ye Sunday lono mu anighini shiuveni. Ete te ani ngo, o Gregorian kuma kidimo keke, ishi vani ke, tighenguno, Holy momu Good Friday ishi ake toi. Simi hono nomu tarikh 18 tache mo bu shamaye first week, second week khile khile mu lo ete, lo anighini shilu ke putami lono ani shimo ke sha. Ipi lo ma lo ani ke choi. Government vilo restricted holiday akeu lo ishamaye kümsü kelo tarikh 18 tache no achipile ipeghi mo kepu shive aye. Ishamaye Holy pin chekeu, kholam no Holy chekeu, ningu Christian no Good Friday chekeu toi, ishamaye te atsala khipau no, anighini le ilaghi lu kepu tsala keno, tipau lo te Thursday shani. Kumo te Thursday no anighini shinani. Ike tama tipa tsala ni shilumo ke sha ipi kighalo alo ipi timi lakhi suggest sa ke isheli, timi lakhi WhatsApp lo timi lakhi pisa ke hipau. Ike suggest. Simi hono lo suggest zangi biso ike hipa do so.